Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Okay, pangaldawa po iti Lunes gagayem kay kabsat kablawan ta kayo 4 iti mabilang iti bulan ti Disyembre 2023. Isublite po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagamyo ni Robert De La Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno intay da sarapo iti damag nga amumi nga pakasiknan tay amin sa apada kastameten manginformar kada tayo. Umura po intay to trataren wenno amwen ti update kadetoy landslide di Sitio Bangkero, Barangay Pansyan, Pagudpo di Ilocos Norte. Kay naman tayo apo ni Apo Barangay Chairman JC Chris Lagundino, gagayem kay na kabsat may naigiti dito gaputa siguro na po kaya information tayo saan pa ilang po nga passable tinasao nga paset ti kalsada dito Manila North Road gagayem kay kabsat bisinida da po ti Barangay Pansyan. And at the same time makainuman dito pa apo ni Apo Barangay uno ni Apo Sangguniang Bayan Member Honorable Hill Buenavista iti ili ti Santa Praxedes. Yung Santa Praxedes, dito apo ti kaasitgan nga ili ti Pagudpod, nga dito ket paset apo iti probinsya ti Cagayan. Amuyo kadi nga segon ken ni Apo Buenavista kaming iti konseho ti ili ti Santa Praxedes gagiyem ken kabsat parigat kadakwada nga taga Santa Praxedes especially ken diti nearby towns iti amyanan ti Santa Praxedes ti agdama nga sitwasyon ti kalsada dita ili ti Pagudpod gagayem ken kakabsat ken tratanen teto apo pagsasaritaan teto apo diti damdamag sekna na po ti update kadeti napasama ka po nga panagpabetak gagayem ken kakabsat wenno panagbomba iti Mindanao State University gagayem ken kakabsat adeti latest update coming from the AFP gagayem ken kakabsat nga ti Dawla Islamia ti makitkita da nga deti likod tinasao nga panagbomba gagayem ken kabsat ken amuyo kadi ada deti rimwar nga damag kabsat may panggep apo iti illegal nga druga dagiti operasyon ti illegal nga druga kabsat ken gagayem nga ising-singasing ti biyang ti korte nga quality saan nga quantity ti pagsasaritaan ti panagtiliw ti illegal na druga. Anya ti kaya ta sawen ti korte especially Sandigan Bayan idi deti nga banag gagayem ken kabsat dagitoy ken sabsabali pa tampok para di may isang oras nga panangidanon mi apo kadi damdamag idi programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto. Almost 3 days na atang close up po dito ano tayo, transportation tayo, particular po dito pagod po di Ilocos Norte, gagiyim kayong kabsat, gapoy di pa landslide, paki ano man maki, paki monitor, tawagan mi apo ni Apo Barangay Chairman JC Chris Lagundino, tapno maki-update tayo apo kenkwana, but before that happy watching karite viewers tayo ni Mr. Jewel Marquez, ni Marie Guillermo Danog, ni Chita Danog, ni Apo Liward ho, Apo thank you very much ito ay panagbibuyam ken ni Nana Lydia Raquel dita lahay na Maui, Hawaii, gagayim ken kakabsat. So, so dito apo, agbalbalin nga parigat kada kayo, base apo karite ano tayo, idadate pala nga po iti radyo, dito bantay, gagayim ken kakabsat, at mapaspasamak nga landslide dita, especially sitio Bangkero. Ada idinti narami dapo ti DPWH nga aerial inspection kadeta nga lugar. Ket nakita da ada gayam channel ti danom ijay apo ada deti talaga nga tuding nga pagayusan ti danom. Gapo kada kita illegal activities, especially deti panag illegal na panagpukan ti kayo na anon na haanga na masuruten di ayos ti danom ijay tuktok ti bantay. Nga dito, tiltilaad na apo nga turturungin na nga mangitunda, hindi dito gayos ti danom, itinaduma-duma nga pasetket adda digiti parte na nga agrigaay, gagiyim ken na kabsat. So kada gito, nga aldaw, papagayam, ti mapaspasama ka, adda landslide, ket no da landslide na po, ti pagtupakan digiti daga bato nga dalakila po from the bantay DJ Kalsada gagayem ken kabsat, especially dito sitio Bangkero ita paset ti Barangay Pansyan pagudpod Ilocos Norte. Hante makontak ni Apo Kapitan na JC Lagundino gagayem ken kabsat. Yun tayo nakapagsarita kami via phone, tawagan kanto mga 12 o'clock kap kunak na maki-update ka man kunana ngem ada digiti post na apo ano di na udi nga post maki I think 4 hours ago nya saan pa ilay nga po nga possible
Deti paset apo tinasao nga kalsada dita barangay Pansyan, Pagudpud, Ilocos Norte. So nag-ano tayo, search tayo apo, appoint tayo pa interview kin apo Sangguniang Bayan Member Honorable Hill Buenavista. Amuyo kadi nga dakkel nga rigat kaya nakwada, especially apo di kitay umay dito Ilawag City, di kita estudyante from Santa Praxedes, Cagayan, na magmagnada kano kasdi dati, di ba? Agmotor, when magna, kakabsat ken gagiyem, ket amom no palubusam te anak mo mapanagada ket especially no may dito Ilocos Norte, kakabsat ken gagiyem, ket medyo makipakikita darum-rumor nga sa bali pa dito screen ta gagiyem ken kakabsat. Okay, so deta apo kuno makita yo manirimaan na po ti clearing abanen. Okay, manarimaan na po ti clearing operation na ti Department of Public Works and Highways kadto nga parte gagiyem kakabsat inalate dito apo karire po sa ni apo Barangay Chairman JC Lagundino. Kakabsat o kitain nyo apo dito sitwasyon. So how come? Dapat dito karuba mi kakabagyan mi nga agawid da dito Lawag, agabot isuda biyahero, tinegosyo da apo dito mapandagala ka dito live chicken, manok. Then sumrek dito probinsya tayo, kakabsat, then may distribute ka dito agi laklako, kakabsat ken gigiyem. Ngemita, stranded da apo, isuda peti kung kontaken tayo tataya, ngem sa antay idang makontak. Ngamin apo medyo da problema ti signal. Kadito nga gundaway, iti umamyanan niya pa sa especially Pagudpod. So with the apo Kapitan Lagundino, iso nga via phone kumaapo dito tawag tayo, di natin sa may kantiya chansan ni apo Lagundino nga makiinuman keng kuana, iti dito nga gundaway, gagayim kamsat. So pakam mo, no, ada plano yung agbiyahe from north, gigiyem ka, or from south, agpamyanan kayo, kit madalanan nyo dito nga paset, gigiyem, na ada dito alternate route, nga mabalin nyo apong usaren na tapno maliklikan nyo ti Sitio Bangkero, Barangay Pansyan, na gagiyem, saan nyo laingin niya, nyo laingin nga itultuloy, dito yung weather apo ti, kaligito yung amin nga alaldaw, ini parte na ti Cagayan, natutudo, ket deto'y Pagudpod, iso apo ti ili nga akin amyanan nya ili dito'y probinsya te nga Ilocos Norte nga mayarubayan makikaruba apo iti Cagayan, especially apo dito'y ili ti Santa Praxedes. Kakabsat ken gagayem. Iso nga ado dito makita apo stranded, ado dito heavy equipment apo, ado dito usisero, kita nyo dito tao nakakapute da, damit saan. Ket may sapay dito apo ket DJ marigreg nga daga from tuktok ti bantay, yamoy apo dito heavy equipment sa payloader nga ipan di tabaybay gagayem ken kabsat kamo no nati awan ti dakas nga epekto na di tabaybay detoy gagayem ken kabsat so di apo ti fastest way tapnon ti kasta maikat digito apo nga naglandslide even communication kada poste apo na dadigito natuangen na no ti pagibasaran digito pictures apo nga naala tayo ken ni apo Kapitan JC Lagundino gagayem ken kamsat. So advice papagayam no kasbilang ada plano yo nga agbiyahe apo nga mapan iti umamyanan agapu kay Tilawag City or anyaman na paset ti Ilocos Norte kakabsat ken gagayem amanganta maabutan nyo pa'y laing apo dito kada digiti naipit na stranded nga kalugaran when no biyahero kakabsat ken gagayem. So madamdama makainuman tayo apo ni apo barangay ni apo konsehal Honorable Hill Buenavista ejay Santa Praxedes Cagayan gaputa naka-eksperyensya kano apo dito kalugaran na ti narigat nga panagbiyahe gapu pa'y lang apo kadito nga sitwasyon ti kalsada dita Sitio Bangkero,
Barangay Pansyan, iti ili ti pagudpod gigim kabsat bat puspusan na po iti aramiden ti biyang ti DPWH nga clearing operation sapay apo ta agbalin nga safe digitay operators digiti nga heavy equipment nga maususara po para iti detoy clearing operation ti biyang ti Department of Public Works and Highways iti deti nga pasita po ti Manila North Road bisinidad po iti barangay Pansyan or Sitio Bangkero iti ili ti pagudpud. Amoy adu digiti mangisad suggest idi nga kwa idi laengin tuktok ti pagnaan gagayem kay kabsat gapu idi deti nga sitwasyon idi siyak ti beat reporter ti DPWH gagayem kay kabsat jak na malagipin anat nagan ti regional director idi ti Department of Public Works and Highways si may daginit kita dito nga talagang ibagada nga dakkel nga problema narigat a solusyonan gapo kada iti landslide gagayem ken kabsat nga masansa na mapasamak kita especially apo no adda tinapigsa nga tudo nga agayos ti danom manipud ti tuktok ti bantay gagayem ken kabsat hameta basta ikam ti dike na yan ta deta bantay gagayem ken kabsat wenno ikam ti adda pwede kiti nararamid da apo nga sulid nga semento dya kabot awag na di jayen kakabsat keng gigiyem tapnon ti kastakit saan niya matnag maurno nga po di agrugnay angem numapno di jay kasanumanen ingkakalyan kakabsat keng gigiyem di kamit mayulit equipment tapnon ti kasta isot ti usarem nga clear mangiwalin mangikat kaditi agrugnay nga anyaman na po bato wenno daga agga po apo iti tuktok ti bantay gagayem ken kaamsat so di apo ti sitwasyon as of this moment saan pa ilaing nga mabanin apo ti magna kadeti paset ti Sitio Bangkero barangay Pansyan pagudpod Ilocos Norte adaway apo ngem magnada kano or agmotor da base apo kaditi kaudyan nga naalat yung informasyon iti may sa kaditi apo konsehal dita Santa Praxedes Cagayan madamdama mapantay ito apo di Santa Praxedes natay sa may kantitsansan ni Apo Kapitan Lagundino dito barangay Pansyan gagayem kakabsat kabayatan na agyaman tayo po kadit sumagadad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo apo ti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Tailan. Sindadaan niya, agserbi ka na kayo, danunan nyo apo iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Denton Garbida, Bangi, Ilocos Norte. Maraming salamat, Apo Mayor Edward Buyet Kilala and family, dito Curimaw, Ilocos Norte. Maraming salamat, Apo Barangay Chairwoman Bang Raranggol, Evangeline Bang Raranggol, Nagpatpatan, Sursuna, Ilocos Norte. Thank you very much, Kabagis Rolando Ventura, iti Hawaii, Pahu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Thank you very much, Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Center, Balintawag Street, Lawag City. Ada po kaditi nalaling aircon technicians, tapnurnusen da ti problema, ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawag Street, Lawag City, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa ti damdamag ni Berto gagayem kay Kamsata. Iti dating aldaw apo iti Lunes 4 apo ti mabilang iti bulan ti Disyembre gagayem kay na Kamsat. Okay, happy watching kani Comadre Ermelinda Corpus dita Hong Kong. Kasama tayo kay Mr. Vic Magno. Maraming salamat. Okay, padaan niyo apo tawagan tayo ni apo Konsehal Hil Buenavista. Makain naman tayo iti deto yung gundaway sek na napo dito sitwasyon na po dita pansyan pagudpod gaputa i-considerar da parigat kadakwada especially kadakwada nga makikaruba apo kada tayo dito probinsya ti Ilocos Norte ada dito estudyante dito biyahero gagayim kay kapsat nga dito umay na o estudyante umay dito Ilocos Norte kakapsat kay gagayim magmagnada kano apo sakit kasta ti sitwasyon ti weather iti dito nga lugar papagayam ti kad kakaasida di nga rod bagkatdan di ano dan okay ti dito gundaway kay naman tayo live and exclusive ni Honorable Hil Buenavista kami nga po ti konseho ti ili ti Santa Praxedes chairman apo ti Committee on Agriculture okay apo konsehal naimbag nga aldaw mo kumusta ti weather wenno tiempo dita Santa Praxedes Cagayan apo ka konsehal. Good morning sir, kastamit ka iti agdengdeng kita estasyon nyo tatang dama. Kasi nga po Diyos kat aginit mitten sir, aginit mitten. Okay. Di ba kadigiti nga bulbulan talagang rainy season, rainy days dita probinsya ti Cagayan apo konsehal. Actually, iso nga talaga ti tiempo na kumasar ng kaputa dati mapaspasamak nga El Nino. Iso nga abnormal ti kasasad ti panawin ti tata. Dati ko magat natutudutan yung manmanungag. Todo actually sir, ti ilingasan Praxedes kada ito yung panawin. Okay. Okay, apo konsehal, hangalingit ka datayo, karuba ti pagudpod ken Santa Praxedes, dati sitwasyon, kada ti kalsada, dita sitio Bangkero, kas dati mo na pa nagsarsarita tayo, ket kasla agbalbalin nga parigat, kada iti kalugaran nyo, umay dito Ilocos Norte, apo konsehal. Wen nga talaga sir, kinapod no nagpalawag kam kumapay di kalman, ang nagsusublimat amin nga luglogan, gayam kat traffic nga talaga dakkel je traffic na sekon ko na gitay limasat wenno naggapo dita sir nga stranded. Ket talaga nga dakkel nga perwisyo ti naldo pa nagbiag ti Lingasan Praxedes gapo ta ti Lingasan Praxedes ngamin sir ket
halos agdependa kami kadagiti supplies nga aggapo iti no kaspagarian iti northern part ket iti Ilocos ti paggapuan na siya. Okay, okay. Okay, so ada kadi digiti estudyante nga kaskunayo, digiti transactions nga umayo rantaen digiti Ilocos Norte, digiti apektado apo konsyal. Primarily talaga nga apektado ti estudyante sir ta kinapudno na ti bigat sigon ti pa nagtungtong mi kadati kadua ka sanggunyang bayan member itay nga tanak nga gaspaso ijay batak idi ko makalman actually ti panagpa norteda ngem gapo ta traffic kapilitan nga iti bigat tabareng ni malokatan ko na ngem sigon iti damag reliable resources nga gapo dita ket medyo mabayag sapay nga malokatan malaksid lain kadagiti bubasit nga motor ta sigon iti budget officer mi nga naggapo dita idi kalman tatay bigat si Mangpet ta dakam ka makamen na nga appointment na iso nga inkarigatan na piman ti bimalasi nga usar na ti motor sir. Okay, in what way? Kasano nga way? Apo konsyal, magnada ka di, ada ka di may basit adugan, or agbangkada, nga kas ka di muno na nga alaldaw, nga napasamak man ti landslide, iti paset ti pagudpod, apo konsyal? Sigon kanya da sir, di kita nagkapudita ket magmagna kano di kita na stranded, ada di oras na nga lukat magnati tao, adamet di oras na papagnayan da di kita motor. Ket no option dati agbilog no na sayat laket di iti panawen siguro ket kayat damit nga pausar dito da bilog na ano kwasar no kadagiti nga panawen ngamin ket manmanong aglinak ti baybay. Iso nga number 1 nga option da magnada ijay madamo nga gedgedday sir. Okay, okay. So, dito parigat, especially estudyante or digiti biyahero, gawta, expectarin tayo, ada digiti bags da, ada digiti kargada, digada bagbagkatin da digiti, wino ada tao nga mga sistir kadakwada, kasukat ti kantidad, apo konsyal, any informations? Actually ket kastas talaga sir digiti nang nangrona kadagiti aggapu iti abroad nga dadakkel ti bagahe na ada digiti talaga nga available nga matangdanan kano dita ta napadasan ni sat ni bagat ko idi nagbakasyon idi last year nga September sa idi naggeday man ti dakkelen adda digiti matkid di agasistar nga matangdanan nya mangbagkat kadagiti bagahe ta. Okay, okay. Okay, what about products yo from Cagayan nga umay dito Ilocos Norte? Siyempre agislo. Digiti kakasjay nga negosyo no kaspagarigan apo konsyal. In terms of trade sir talaga nga apektado kasi di kalman ado ti di agpalawag kami kumakan ni Mrs. ko ket no mano di nasabet ko nga van nga nakakarga iti Saba. Nga nagsubli nga talaga nga may dako may lako dita Tiandaan dita Lawag City. Oo. Amin ket no mabayag da peket maluman so kapilitan nga subli da ipatareda tinala ka nga presyo dito dalan da nga gawid manipud-pudtol no apayaw. Amin sir ket dinamagmigan niya da no manuras da naggora iti rabi iti kalman kunada 8 hours ket imposible nga malukatan iso nga gawid kami layan kunada. Okay, okay. Awan sa bali nga alternatibo nga dalan from Santa Praxedes or digitay na amyanan pay nga ili nga mabalin nga kumamang ti Ilocos Norte or Lawag City apo konsyal? Addamet ket di dalan dito apayaw sir nga sumalpot dito solso nangim kunada nakabutbuteng tapos sumalpot dito Bintar ngem dadangamin din na disgrasya nga lugan ditan iso nga handa pinagbalin nga opsyon. However digiti mapanjay Manila sigurado nga southbound dano kasi magnada ti Santa Fe wano ti Gigaraw dito gapo dito ayan mi. Okay, okay. Yung travel hours, di ka atidug di biyahe and at the same time expenses, umatidug ka di, gumastos ka di, kasbay lang kasjay ti mausar nga rota, especially pasaheros from Cagayan to Manila, po konsyal? Bale, plus 4 hours na kwa sir ti menayon kan siyempre dagdag gastos kasi di panangan dati daldalan, expenses dati daldalan, sigurado nga additional expenses sir na kwa. Okay, okay. So kada gitoy medyo basit titudo ko nayo dito ayan nyo pa the landslide dito barangay Pansyan na kumusta ta agrikultura kas chairman ti Committee on Agriculture iti sanggunyang bayan ti Santa Praxedes apo konsyal.
So far kat limited pa lang tinpak na sir kasi ti lingasan praxedes kadagiti panawin kat madamatilan preparation for planting season manen. So nga awan ti negative awan ti negative impact na malaksid lang kadagiti supply chains kas kumati delivery iti fertilizer nga gapo di tayo Ilocos Norte. Numan pa dadamot pa lang makita tayong stocks kadagiti paglakwan kasi ti multi-purpose cooperative kanda dumapay nga paglakwan. So far katawmot pa lang iti shortage ti supply ti abono nga masapol mi sir. Okay, awan ti pa nagamak, di pa nga manalo dita nga agtultuloy ti pa nagkisang ti danom ket mabalin nga mapasamak riti mun una napasamak nga sana makatalon di pa nga manalo na po konsehal. Kinapudno na sir ket deta ti dadalan ta iti opisina ti agriculture iti municipality of San Parcedes kadagiti nga panawen ta talaga nga mumi nga nakisang ti danom ta dadagiti sanhera kadagiti nga panawenen Okay. depende iti todo ket kadagiti kuman ket ado ti danom ti waig ken karayan pero unluckily awan nga talaga iti napigsa nga danom nga dumanon kadagiti pagtatalunan. Lapo iti El Nino. Mostly kadigiti pagtatalunan dita sakop ti Santa Praxedes na dito sir irrigated nga ti source of water ket digiti surface water karayan apo konsehal. Yes sir, mostly when no 98% ket agga po iti surface water kas iti waig karayan kan yes waig kan karayan sir manmano digiti awan pegiti digiti solar operated nga deep well madamami nga i-adapt kan madamami iti panang-establish kadagiti nga proyekto ket bareng lang kumano ag success tumat lang digito nga proyekto. Okay. Okay sir, maraming salamat. Ininted mo agundaway nga makaidnuman da kay dito nga aldaw malaksid no da mensahem kadagiti kalugaran nyo, especially biyahero. Apo konsehal, please go ahead. Kadagiti kalugaran mi nga taga Ili nga San Praxedes no kas pagarigan man tama kaya tayo ti agpailokos ket dubyan tay kumati aganad ngamin ket hanyag sarte nga po ti panagbabagan panagregay dito batbato nga gapu iti bantay ta delikado ngamin apo no iris-risgo tayo ti biag no hanlagid ti kuma importante ti lakad tayo hantay pala yung mapan. However damit ket tinog ko na in 3 to 5 days ket mabalinan nga magna iti truck. Mabuhay po kayo sir. Thank you very much. Apo konsehal Hil Buenavista maniba na po di Santa Praxedes, Cagayan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon digitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kumangarod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simmangpet daytoy a pandemya. Daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, no di ket pati sakit nga tonsillitis kada
pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panang daldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper when lulupot tapnon dalusan tayo iti agong tayo. Wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Katim dari picture ko. Saktong lang DJ dagangan na kabalantan jay. Ongoing di pinang clearing dagiti tamong di DPWH. At the time lang palatad na by nga makagpapagnada ko ng amo na ang nga awang pulos pa lang hindi allowed na nga oray light vehicles o pero di allowed na nga pagnadjay. At the time lang agpapagnada lang hindi tao nga malimitaran by gapuanan na continuous mode di pinag-clearing na lang tabo. Okay. Ano diti possible, ano diti kang donan niya rason niya napasamak dito, is it rain apo kapitan gaputa EJ Santa Praxedes diti inuman tayo ken apo konsyal madalang ti tudo. So kumusta ti weather ngamin dita pagudpod? Hindi ngamin napalpalabas na aldaw October 3rd. Medyo continuous namin di binagtutudo na bale dualawas na nagtutudo. So nga kasi din napasamak Okay, so agtutudo pa lang dita apo konsyal. Apo kapitan. Kasi napod ko sa Robert 2 days ko nga napitan di panahon tayo. Okay. Dito volume tinagrigaay nga dagaken batbato. Talaga nga ado kasi dito nga gundaway nga kabayag na nakit nga hamping nga maklira nakit kahit nasa wen ado ti talaga nga nagrigaay wenno naggabor kada ta kalsada apo. Ado talaga ako Robert no ang kamkamali sa around 50 meters siguro. Kasi tingatayan na ang kamkamali ng induan sa nga regular nga balay. Okay. Ado digiti makikita parang apektado pa digiti poste ti elektrisidad kada ita nga lugar apo kapitan. Di poste di kuryente tayo sugabuanan na nga nagmalmalan nga awan di power na sa power supply. Hindi bandang 5 PM na remedyan mo lang may rekamang di inek tayo so nga kasi nabudis mga 5 day power supply na ako. Okay. Digiti ka stranded aglalo ore na kami digiti kakabagyan mi nga na stranded dita gapuda ti probinsya ti Cagayan na nakatrack da digitoy awan ti tumpor nga problema especially kasta ti tiyempo mga agsasakit digitoy or masapul da ti nadalus nga danom panganan or anyaman apo kapitan. Actually, hindi namin iskadwan namin na stranded na puro magdagdaday si Patrick pasalig ka yun lang border control tayo kasi sa pulisan tayo na iparpares na dilumasad yung jay. Kasi tatagtangal daw medyo pinalubusan dahil gabuanan nga daw mabalin din ni Magna.
So, balikan din ismo sa di handa unay nga di at bayan lang yung lugar tayo po, Robert. Okay. Okay, so dito clearing operation based on information iti biyang ti DPWH, it takes how long? Kasanupay nga bayag? Apo kapitan. Then natin ang pagpulos ang tubay masigurado ang Robert na binatay nagsasaritang kaligay kamang DPWH jay. Pagpuli, barbarang makaya ko na ang agpalubos bilang ito singanan malam. Ti sitwasyon ti baybay ngamin nadadikiti kasla alternatibo nga no madanon dadeta magnada dita baybay tapno maliklikan dadeta ket maituloy ti biyahe deti inumanteo ken ni Apo Hill Buena Vista nga kaming ti konseho ti Santa Praxedes ket adu kadagiti produkto dan nya kayat da nga umay ilako dito Ilocos Norte ti maperdi especially Saba. Apo kapitan. Hello, sir. Awan pa na monitor tayo sa ti nga bay di nagdaanda. Yakla mo Apo Robert mo dada di nagapu di from Santa Praxedes nagdirekto dan idi barangay Balawin. Okay. Ngem hamid na dawel ti baybay kadagito nga alal daw, Apo kapitan. Kasi nabo di sa Apo Robert na napintas di panempo di baybayan tayo. Okay. Digiti magna kasan impagnaanda no kwa ijay baba wenno apaten da deti nagrugnay nga nagrugnay nga daga Apo kapitan. When Apo Robert paten da di nagrugnay na ada in clearing di equipment di nga mabalin na kapagnaan. So nga sumangat no ko Apo Robert. Kasanot ka tiddug sir, di pagnaen digiti ngamin ti kang runana kanong apektado ka digiti karubate nga ili iti Cagayan ket digiti estudyante. So kasanot ka tiddug di pagnaen da Apo kapitan. So nagmasirot di nag-estimate Apo Robert sa around 40 meters. Lugan, adano ko available nga lugan ijayen pagpatinggan di pagnaan. At diri tricycle at ako dyan Apo Robert na dapat nag-i-pagka di nagpaspasada nga pagka na bus na tuwan Apo Robert. Okay. Diti barangay yo Apo kapitan gapu iti kastoy nga sitwasyon na oray no saan nya agbalbali na problema ti peace and order kadagiti nga gundaway or kadagiti mabali namang gundaway kadagiti nga focus ti attention yung barangay officials ken lumugar kadagiti nga paset ti barangay yo. Kasi nabot dyan sa Apo Robert sa takto nga magyamayaman at makikooperasyon mo dili ka barangayang. Kasi dapat ka di kadwag di konseho kung di tanod ko naka full alert na badlan sa Apo Robert. Okay sir. Thank you very much Apo Lagundino sapay ta makaala kaming tournament informasyon especially no talagang mayate na pagnaan ngamin ket adu digitay agururay before pa nga mangrugi ti programa tayo ket addan digitay makidamdamag iti update dita pagudpod. Maraming salamat malaksib na mensahem kadagiti umili Apo kapitan mainaagi ti dati nga sitwasyon diti kalsada dita barangay yo. Kadigiti kalugaran kadigiti Apo nga biyahero ilawlawan tayo pa hindi pa nag-anos tayo dati ko nandun awamot nag-ayat kayo kastoy yung ilawlawan tayo hindi pa nag-anos tayo kasi digiti advance message tingnan Apo hindi private message pasensya kayo ang kayo individual nga ma-replyan sa adong digiti aplikasyon tayo i-update ko lang tayo di Facebook mo makita yung tulad Apo no at pagpintasan na di plus na di pinag-travel tayo. Okay. Maraming salamat po Apo kapitan. Maraming salamat Apo. Okay, so DJ gagiyem kay absat ni Apo Barangay Chairman JC Lagundino iti Barangay Pansyan pagud po di Ilocos Norte. So awan pa ya po the exact date nga pinarukatan ti Department of Public Works and Highways nga mangisuswat ti clearing operation dito Sitio Bangkero Barangay Pansyan pagud po di Ilocos Norte no kaano nga mailepas wenno mabukatan malukatan na po diti dalan ket agdiretsunto na po ti transportasyon wenno biyahe gagiyem ken kabsat. Okay, itultuloy dito po dito sa idasar mi adamdamag iti damdamag ni Berto kabayatan nagyaman tayo kadito maganad. Pagyamanan tayo po ni Honorable Vice Mayor Denton Garbida iti Banggi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, Corimao, Ilocos Norte. Apo Barangay Chairwoman Evangeline Bang Raranggol, Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Mr. Rolando Ventura, Kabagis, dita Hawaii, Pahu, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kadagiti nalalay nga aircon technician, staff nurnusenda ti
problema ti aircon, ti anyaman apo nga klase tilungan. Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa yapo kini Dr. Alan Tailani, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung i-konsultar ti doktor. Mapan, iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Tailan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors, as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment, as they say, or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta adda way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself.
Okay, dapay na bati inem a minutos kasakuan ti oras tayong alauna gagayem ken kaabsat ya. Ada diti nagbali na po nga rakurak manipo da po iti biyang ti Sandigan Bayan especially coming from Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda in line na po iti kampanya kontra iti illegal nga droga ya. Saan nyalingid kada tayo, ori di Ilocos Norte, Lawag City, agtultuloy tinaigit a kampanya apo di iti kamkaming tinailya na pulisya, PIDEA, iti illegal nga droga. Ya? Kaabsat ken gigiyem. Ya? Siguna po, yan ni Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda, rumbeng nga ikan importansya diti law enforcement agencies ti panagtiliw kada iti big time drug manufacturers ken saan nga iti babasit nga drug suspect anat makita yo kada iti nga rakurak ni Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda no sa dinno kinunapay ni Miranda nga makatulong detoy tapno maesesan ti pusek pan nakapusek di balod kadagiti excuse me apo kadagiti pagbaludan especially apo ti Bureau of Jail and Penology and even provincial jails gigiyem ken kaamsat inlalawag ni Miranda nga rumbeng nga ikaten digiti target ken kuta idi pa nagaresto target digiti target babasit nga target kuta gagiyem ken kaamsat iti pa panagtiliw nga isu ti agbalbalin kano nga basehan ti promosyon digiti opisyal nga digiti met apo iti ikanda ti importansya iti panang tiliw kadagiti babasit gigiyem ken kaamsat at adda kuta nga rod nga may bagbaga nga saan met apo nga buwag dagiti big time drug personalities. Nubay kasta linawlawagan ni Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda nga dinamit kayat nga sa wena po nga dagiti small time personality ket maliklikan da nga taisuda nagbasol damet iti linteg gaghiim kay kamsat kalikagom wenno ganwat detoy nga rakurak nga maputulen ti pinaka urat ti problema ti illegal na droga dito pagilyan nga Pilipinas ada record na pong imparwar ti Sandigan Bayan 70% from the total 122,000 persons nga balod deprived of liberty or DOL anget nakabalod da apo dito pagilyan na Pilipinas gabote drug related cases kaso iti droga idinto nga from 122,000 nga personalidad nga naibalod gapo iti illegal na droga sa nga gasot ket pitulaeng dagiti natiliw nga digitoy ket maibilang nga big time drug pushers wenno drug manufacturer so anat ket na nga parwar detoy nga datos gigiyem kamsat nga parwar ni Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda gigiyem ken kamsat digiti la small time babasit nga ikan ti kasapulan digiti big fish wenno makabalinan digiti big fish sa anda nga kabalinan nida nga tiliwen gigiyem ken kamsat kas di kadi papagayam okay anat makita yo apo iti sitwasyon ti illegal na droga sipod nagngudo ti panagtakem ni dating nga presidente Rodrigo Duterte ngamin nga isuna talaga apo nga nakakonsentrar idi panang pugipog iti legal nga droga para kanyak no kita enteo medyo ano pa laeng talamak kung na iti Tagalog ti droga pa laeng dito Pilipinas ipaniknik deta apo ti agsasaruno nga operasyon wenno panagtiliw digiti kamkaming tinailya na pulisya kadigitay drug personalities kinilkilo digitay matiliw nga Cebu gagiyem ken kamsat nya digitoy maibilang nga mangperdi iti biag kadigitay agus usar gagiyem ken kamsat sang kadi nga rumbeng nga nalpas kuman ti kampanya ti illegal na droga babaen ti panangirugi ni Duterte iti tokhang kontra kaditi ramraman iti illegal nga droga gagiyem kamsat san pay laeng nga po nga saan pay laeng nga nagdakem ti adu iti adu nga biag nga napukaw gagiyem kamsat gapot illegal na droga adu digitay pusers nga isuda apo digitay
mang supply kada iti agar aramat iti illegal nga droga masaysayang apo digiti biag nga maibuwis ngem saan tay nga mababalaw ti kampanya ti pulisya gapu ta digitoy ket natangken met gigiyem ken kamsat ada digitay mapapatay ada digitay amin gigiyem ken kamsat nga so nukit kitain tayo napaay ti Duterte administration gigiyem ken kamsat ngemita ti rumrumwar tatapo malagi po diti issue ti International Criminal Court nga kayat dati aginvestigar napapatay kano apo digitay awang kalaban-laban na nga may tudtudong adda iti adda iti operasyon na or partisipasyon na iti biyang ti illegal na droga gigiyem ken kabsat adu digiti mangiduron ken ni Duterte tapnon ti kasta mabitay tapnon ti kasta masentensyaan gigiyem ken kabsat ngem masapul nga ipakalawa tay ti agpanunot kakabsat ken gigiyem saan nga ta nga dagitoy ket aramiden da tapnon ti kasta mamimpinsanen nga maitanem ni Duterte nga isu iti nangirugi gagiyem ken kabsat iti naiget nga kampanya kontra iti illegal nga droga adu digiti mangiduron adda digiti sumagmamano nga kayat da mainvestigar kayat da maprosecute ni Duterte gapo-apo kaditi may pagpabasol seknan ti illegal nga droga ngem no siyak para kanya kanununga kapo ni Sandigan Bayan Associate Justice Carl Miranda nga dapat tipukanem jay puon saan niya digiti saringit niya babasit naglalo apo digiti target digiti next in line digiti mangnayon ka diti kuta tamnon digasta adda promotion niya kunada gagayem ken kakamsat digiti apo nga otoridad masapul nga agasan di 122,000 absat king gayam 107 laing apo karito iti may bilang nga big piece digitoy nga nakabalod apo nga sumangsango apo ti kaso ti illegal a droga. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo di dito yung aldaw malem para di programa tayo damdamag ni Berto dito di pagamyo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni Maki Paulino Agustin ibatimin ti panagyaman iringkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of
having a health check-up. Mm. Makunan to tay doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti condition ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Mm. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malim ti Lunes, Disyembre 4, 2023. Dahil di programa tayo, Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo kadanggay mi, tilasot yung may isang oras, tap nintay basain. Ti may tampuk nga surat, nga nakay palaunan, tinapalabas iti biyag, ti may sa apagayam. Episangwanan yun tayo rugyan, nga lukiben, ken basain, deti surat, nga itampok tayo di programa tayo tinapalabas, iti deti nga malem papagayam. Agyaman tayo iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalay nga aircon technician, staff nurnusen da ti problema, ti aircon ti anyaman a klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Mililani, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Kabagis Rolando Ventura, iti Waipahu, Hawaii. Ken agyaman tayo kay ni Apo Barangay Chairwoman Evangeline Bangraranggol, iti Barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kayat yung ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Honorable Mayor Edward Buyet Kilala and family, iti Corimao, Ilocos Norte.
Thank you very much, Spike. And Honorable Vice Mayor Denton Garbida, kenti si Bubukay na Pamilyana, iti Bangi, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpukpukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, itiin tayo, panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon, nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos tibibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may baga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Isurat papagayam, hindi padayawan niya ibasa kanitampog di programa tayo tinapalabas iti deti nga malim. Surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag, kenayat, ngayon patulod ti may sa apagayam nga kayat na iti pawagan iti nagan niya Vilma iti tangatang. Naisaguday di surat ni pagayam tayo Vilma, tinapalabas ko, Manong Robert.
Umuna ti amin kablawan kay tinagasat nga oras ken kanitom. At timun ti programa ti napalabas. Programa ng gutigot tiriknak. Tapnoy paset ko ti napalabas ko. Ngem unae kun ti dumawa ti dispensa. Karagiti tao nga mabali na manggura. Wenno saan mang pabor. Karagiti nagbali na aramid ko iti napalabas. Manong Robert. Wen kabsat sa anak siguro a modelo, no diket siyak tay may baga, nga nisnis, pagpigadan wenno basura, nga minsaan niya imiso digiti aramid kenadang ko, gapu, iti panang pasakit tinapalabas, to'y pagayam mo. May katluak kada kaming opat nga kakabsat. Agpapada nga nagsasaruno nga babae kami nga inauna. Idinto nga naadaan kami di kabsat a lalaki. Adu digiti mangibagbaga nga saan niya si Marde nga nagputot ti amak. Agingga nga saan niya nakaputot iti pada na a lalaki. Gapu nga rod ti panagsasarunumi nga babae. Dahil dua nga kakaek when umanang ko ket babae. Siyak ti may katlo, Manong Robert. Gaputa, narigat ti biyag ti pamilya nga nagtaudak. Saan nga nakaadal digiti dua kakabsat ko, nga inauna nga iti siyak. Naisakripisyo pa iti buridek nga kakaisuna a lalaki, nga makitak nga napalalo ti panangdungo, panagayat digiti naganak kanyak, when naganak kada kami, kenkwana. Kastoy ti pasamak Manong Robert. Gaputa at dadwa nga inaunang imiti siya. Nagtutulag dananang ni tatang ken di duapay nga inauna kakabsat ko. Nga siyak ti pagtuluyan day di panagadal. Dayta ket di makaturpusak iti sekundarya Manong Robert. Tumulong day di dua nga kakabsat ko babaen iti panagpaalila da iti may sa abaknang. May sa nga mabigbiga pamilya iti ilimi. Ket no makaturpusak to, responsibilidad kunto kanumeten, timang paadal wenno mang tulong itin inaudi akabsat mi, aday to'y ket ni Carlos, Manong Robert. Wen Manong, dayta ket nagbalin nga saritaan wenno nagkikinarian ti pamilya. Makalwapay ti amak ken ti inak, nga ure at daman laeng kumamaysa, nga agbalikas wenno makapagturpos kada kami. Kada kami nga inino ana atallo, ket tinto may inaudi, isunto ti paikaibukbukan ti amin atulong, para met iti pannakaragpat na iti adal, Manong Robert. Simrek nga rod nga alila wenno katulong digiti dua nga kakabsat ko. Irimay sa abaknang pagayam ko. Ket amin nga sweldo wenno matiggadanda. Maiapunte ken ni nanang ken ni tatang. Ket maaramat para iti panagadal ko. Masuportaran metti. Agnayangay idi a panagad-adal wenno panagad-adal idi ti kabsat mi ani Carlos. Tapno matulungan tumet gaputa isuna nga rod ket buridek, Manong Robert. Rinugyak ti kolehiyo kabsat ko babaen iti panangirugig iti kurso akina maestra. Itirugrug iti klase iti kolehiyo, Manong Robert. Naragsak kami no kasta nga may sumarungkar dagiti dua kakabsat ko. Nga digitoy ket katulong wenno alila iti bakna nga pamilya.
Kumusta ti panaghadal mo, ading Vilma? Mayat met manang. Sa anak met nga marigatan ka, dagiti may papaubra ka na kami. Sapay ko matagbal na igi ka. Saan nga bali nga saan kami nga nakaragpat ti adal? Matunuyan tay laeng ti arapaap datatang kininanang. Nga, makaturpos ka ken matulungang tumet di buridek tiyo ani Carlos. Agina na kami to kumamit tenta, sang mimintumet ti bukod mi abiyag. Balikas di kiti duwa nga inauna. Wen manang, ikarik ka na kayo. Lalaingit ti agadal, ipasnek ko ti panagadal ko. Tapnon di kasta matungpal tayo ti, kalikagom datatang kininanang. Nga damay sa nga makaturpos ka na tayo nga talo, kit matulungan to ti buridek tayo ani Carlos. Sungbat ken pamasingked ko, Manong Robert. Ibati mi manin ti sweldo mi, ta sinweldoan da kami manin ni di malem. Ket ti so atin inutem, saan ka unay nga gasgasto ading ko? Narigat ti, awam masindadaan na pangdutdutan na iti, masapul na, aglalo iti kaskada kayo nga estudyante. Ken, kastamit din ang adda sa gubanit ti bagi datatang ken ni nanang. Mabali na isumet at ipaka, usaran di kititited mi nga, sweldo mi ken ni manang. Wen manang, isumit ti aramidek, aramidek amin nga panagsalimit-met, ti panagin inot, isung ano daduma, umanayin kanyak ti gatangik nga naluto nga inabraw nga pangaldaw ko. Ure no mababain ako makadidi kapatadak nga estudyante. Anusam, agu makanto into no makaturpos ka to no, addan ti mastre ka mapagtrabahuan Vilma ading ko. Maka-inspirar a balikas pamagbaga. Makaited sa libukag Greek na, nga damasin dadaan na puwersa tapnon ti kasta, maisakad ti kalikagom ken paraken ka. Saan ka di Manong Robert? Dagitoy ket nagbalinmet nga inspirasyon ko bayat ti panagadal ko. Kastamet nga saan kumet nga, liniwayan nga pinalagipan ti buridek mi ani Carlos. Kariking ka Carlos, no makaturpusak, si kantumit ten titulungak. Wen manang ngem no kukwentaen takit, kasla sa ang kantupay nga nakaturpos no. Sumre ka kiti, kolehiyo, second year high school kon, first year college ka pailaeng. Mabalimmet nga, sumarding ka, kit into na makasapula kiti trabaho. Isunto na ati, panangituloy mo. Sana ya. Wen sa mana, mabalinmet ti kasta. Genurin ubingak tupay laeng. Mabaling kuntumet ti, tumulong ka datatang ken ni nanang, ken norean niya dito na ang papastrikan. Tapnon ti kasta makatulong akmet ti, pan nakaisakad ti panagadal mo, tapno tulungan naktumet saan ka di manang. Wen ading, aramiden tayo amin. Tapnon ti kasta, agbalay-igita, iti kalikagom ta nga mga turpos iti pagadalan. Nagbalin nga na anayas ti pandakailikpas ko iti punang atukad ti pagadalan. Ti kina first year college, iti kursok aki na maestra, Manong Robert. Masansan ti panagawid di iti dua kakabsat ko tunggal. Aggibus ti lawas, ket agtutungtong wenno, agbabanding kami ako natayo iti Ingles. No pay pansit laeng ken tinapay ti mapagsasangwan no kastangad da kami amin, naragsak kami manong. Nalpas mo ti umuna nga, tukad. Ag second year college kanton. Di lamami manon ha, kasla ka ano la di panangirugito iti tulag nga, sikat ti matulungan.
Wen nga rod manang. Ket sapay takas ti kinaanayas ti first year college ko. Kasta ko mamit ti kinaanayas ti kina second year college ko. Ken wen kayam agturpos tumiten ni Carlos. Ang imjak tupay nakaturpos iti kolehiyo. Ngem nagtulag kami manang. Saan to kanupay laeng ngayon sigida nga sumrek? Urayan na nga makaturpusak ken makasara ka kiti trabaho. Ket isunto kanumiten ti sisirrik na iti kolehiyo. Napintas man ta agpalabis ni Carlos. Man nakaawat niya talaga ti buridek tayo niya, Vilma. Balikas ni manang ko, Manong Robert. Nadanon ti panaglukat ti klase pareti kina second year college kon iti kurso ka kina maestra. Nag-enrollment din ni Carlos pareti fourth year high school, Manong Robert. Di takabsat nga medyo nadagsen ti panakaibaklay wenno mo panakagastos ti kantidad pareti panagadalmi. Ngem lumukay to data kinungkunami no makaturpos ni Carlos ket agpalabes iti dua atawen. Santumet den sumrek iti kolehiyo, Manong Robert. Nagbalinmet niya na anayas ti panagadal. Awan ti nagbalin na problema datatang ken ni nanang. Dagiti matiggidan da talon agserdi kada kami. No adda dagiti mailako nga produkto iti pagtatalunan. Isu ti mainayon iti suswelduen dagiti dua kakapsat ko. Nga mangalyanar iti panagadalmi ken ni Carlos, Manong Robert. Nagbalin nga rod nga naragsakken na anayas, ti taray ti familia, pakairamanan ti panagadalmi ken ni Carlos. Itinaminsan na malem deta idi ti Sabado, idi agawid di iti dua kakabsat ko. Ngamin ag day of the kanoy ti Domingo. Ngem ti may sa kadakwada ket madmadi ti riknana. Sikanto pay laing ti agsubli ket bagam to kadamam ken ni sir nga madmadi ti bagbagik no kas pagarigan jak malaingan. Balikas ti may sa kariti kakabsat ko. Sikakit di ngamin. Digos kala adigos. Kunak lang arug ngamin keng kanya. Saan ka nga kanayo na agdigos aglalo iti rabi ingem. Digos kamit adigos. Si kamamit ati maturog nga. Naglinglinget iti kastaunay. Apeng arud siya. Sa anak meta kanayo na agdigos iti rabi ita. Pampanunute ka malamiisan ako no mabali na agsakita. Balikas na. Imay ni nanang ket. Kumusta ti riknam? Sa ludsud na iti may sa kaditi kabsat ko. Kas lang aro daglulukin ti riknak nanang. Aggurigurak sa amet ten. Ada agas dita. Ada dati sagsaganak nga agas. Narigaten no dumigdeg ti sitwasyon. Amuyo meten ada responsibilidad te amin. Responsibilidad tayo di duwangin inaudi a kakabsat yo para di managadal da iso nga. Maipawil ko mati agsakit kada tayo. Angim. Saan tayo nga maliklikan deta? Aguri ka ta, laik di paracetamol tagtumar ka Alis to nga nagturong iti silid da tatangken ni nanang. Kaya di agsubli ti inami, iggem nan ti agas. At dapat yan iggem na sa nga baso adanom, Manong Robert. O sige, agtumar ka. Agtumar ka ta no sumaya at tiriknam, saan ka nga agab-absent? Isupay ti, maikat iti sweldom nga, agserbi ka iti kakabsat yo. Pamagbaga ni nanang,
Edita, maki sabat man no maki saliwan met ti tatang. No nga membilinin na katakabsat mo nga saan ka nga digo sa digo sakit. Saan ka nga agdigdigo sa unay. Ang mga tay sumit ti nakaalaama talaga. Sige tang, saan da ka di unay na babalawin na. Kasko na ni nanang mo, masapol nga agan-an tay iti salunat. Amuyo ti apagdarik matasakit. Mabali na runutin na ti adu a kinabaknang wenno pirak. Narigat nangina ti pagpaagas. Balikas ni tatang. Banag nga kasla, pinanpanunot di dua kakabsat ko. Gapu iti kalikagum da nga makatulong kada kami iti buridek mi ani Carlos. Iti panagadal mi. Kasangwan ng papagayam nga ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Vilma. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manibo diti Mililani, Hawaii. Ni kabagi si Rolando Ventura, kenti pamilyana, dita Waipahu, Hawaii. Ni Apo Barangay Chairwoman, Evangeline Bangraranggol, iti Barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Honorable Vice Mayor Denton Garvida and family, iti Bangi, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin itinalalaing nga aircon technician, staff nurnusen dat aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ken ka, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Sa ka pa nagbuybuya ni Ma'am Elis Tamayo di Tamililani, Hawaii. May sakariti sponsors tayo. So kumaman ti host ti Fiesta Tabakaran na makino adang madamit din ije Hawaii. Malaglagip ko di ti papapanan tayo. Ma'am Elis, ken happy watching ken ni Liza Danog. Happy watching pa ken ka Olive Menor Revilla. Nairugi ti klase babaen iti kadakon iti second year college, Manong Robert. Idinto nga ti kabsat ko ni Carlos ket adda idin iti fourth year high school. Naragsak kami gaputa awan ti nagbani na problema. Iti kaddami ti biyang ti kolehiyo wenno kaddami ti pagadalan. Siya kiti kolehiyo ket iti met sekundarya ken ni Carlos. Nagtultuloy met ti panagigaed manang ko iti panagtrabaho da. Nagbalinda nga na singpet. Linimitaran da iti bagida iti pannakibarkada. Ken kang runaan ti amin saan da nga naki-boyfriend wenno nakiinnayan ayat. Amok deta gaputa no adda da iti balay mapagsasaritaan mi ti maipanggep iti love life. Ada kanumet ti nagar-arem kadakwada ngem. Pinili dati saan ang mga klon gapo iti commitment da kanyak. Wenno panangi commit da iti bagida para iti tulong da kanyak ken ti kabsat mi ani Carlos. Banag manong nga sinalsaludarak unay kadagiti dua a kakabsat ko. Ken ure da tatang ken ni nanang. Binilbilin da ida nga saan da pay laeng nga makiinnayan ayat. Agingga nga jikam makatuweno jak makaturpos. Tatinton responsibilidad. Keti baklay kunton para iti buridek mi ani Carlos. Happy watching kasin Onofre Durupan dita Isla ti Hawaii. Awan ti may baga nga problema ti laing kinarigat ti biyag, Manong Robert. No ti panagadal nagbalinak nga diretso ken nagkonsentrar. Kastamit ti nariknak ken ni Carlos. Mariknamit ten ti pannakabannog di iti naganak kada kami alumumlumlum iti kapitakan ken katapukan. Gapu iti kinamannalon. Wen manong. Dayta ti pagsapulan di iti naganak kada kami. Banag nga, mangipapay kanyak iditi karit, tapnon ti kasta, ikak importansya ken kaipapanan, ti arapaap ti amak ken ti inak, ken ti sakripisyo di iti dua kakabsat ko, para iti panagbaligik, iti karera kiti pagadalan, Manong Robert. Alisto ti panagtulid ti aldaw, Manong ko. Dumani din ti panagserramanen iti klase. Malpasen ti kunkunatayo nga second semester. At damit idin ni Carlos iti finals da iti eskwela. Marugyanen ti pannaka sanay da wenno practice para iti graduation. Anyan nga ragsak mi no agtitipon kami ngagkakabsat. Pakiramanan ti amak ken ti inak, Manong Robert. Agturpos kang Carlos. Ket ore no saan kang insigida makastrek iti pagadalan gaputa. Mayon una ni manang mo Vilma, maragsakan na. Awan ti nagbali na problema ken ka iti panagadal mo. Kuna ni tatang, madamdamag ko ti iti karuba tayo, kanayon na mapaayaban ti ina ken amada iti pagadalan gaputa. Makikabkabil,
nabartek da nga sumrek, wenno saan, makisinsin nung bat da kadagiti, mangisuro, kasinnong bat da digiti kaklase da, ngem si kaanak ko, awan na pulos. Amok ipagpagapum siguro iti kinakurapay tayo. Awan ti gaway tayo kadagiti babaknang. Kadagiti babaknang, kabalinan da amin nagatangin, pakairamanan ti justisya. Wen natatang, iso nga siyak, nadadyak kayatin niya may balikas ti kaya kaadalak, aday wakon. Nasipis na sisiya at bagada nga takrutak niyam ti maisag mahakak. Kasta ti ubing, balikas ti ama. Naisem naragsak kami nga makangeg kadagita nga saritaan iti nagbabaitan mi nga agkakapamilya Manong Robert. Agingga nga nagtimek ni nanang. Anyagayam ti isagana tayo iti pa nagturpos mo Carlos. Balikas na. Jure awanin ananang. De tagastusem nga agpaala. De te pala urnungen tapno adad dapay nga ad-ado ti urnong ken masindadaan na gasto ni Manang para iti panagadal na. Masapul ni Manang Vilma ti ado a kantidad, aglalalo, agterjirton, ento na agfurchir, adadamanen. Nagtimek digiti doa kakabsat ko, nga digito'y ket paalalila, wenno katulong iti may sa pagtengan. Gumatang tayo tumitlatan ay ti pansit nga pagsasangwan tayo nga innem. Ken no adanton may isang litsyon manok nga madagas mi. Di ison, da kayo latta ti makamumanang, ngem no siyak sa anen. Mas kay kayat ko nga dati kwarta nga, mainayon iti gastusin ni Manang Vilma, ngem ti agpapangantay ti naimas. Narwam tayon nga agsitsida iti pinakbet, Manang. Kas ninamnama Manong Robert nagbalin nga sana nagarbo ti pan nakaselebrar ti graduation ni Carlos nga buritek mi. Dahito ikat gapuy ti rigat. Nakaumanayen ti 2 kilo a pansit. Maysa nga tinuno a manok. Ken 2 botelya a dadakkel nga soft drinks nga nagsasangman mi. Nupay nanumo nga sagana naragsak ti tunggal maysa kada kami Manong Robert. Awan sa pulem a kinaragsak. Awan sa pulem nga panagkakamayet panagpipinnatig ti agkakapamilya kabsat ko. Nagtultuloy pa iti panaglabas ti aldaw. Gapot na bakasyon Manong sumursurot ni Carlos nga mapan iti taltalon. Siyakmet ti agistimar iti balay tapnon ti kasta makatulong akket no sumangpet da nga gapot ti talon. Makainina nga insigida ti inak ti amak ken ti kabsat ko ani Carlos. Iri may sa amalem sana simurot ni Carlos. Iri kataltalunan gapot awang kanumet ti adu nga maobra. Napan iti sirok ti kawayan na balay mi. Nasiputak ti panangirwar na iti daan na bisikleta ni tatang. Manong ko. Apay Carlos, ano ti pangbiyangam iti deta bisikleta ni tatang? Ket, di na pa'y irwar. Saan na nga irwar at perdi ti pedal na. Saan na mo ti agbisikleta ti awang pedal na. Syakit na ruwamak. Kastaya. Kasano nga ruti pa ng pedal mo, no? Awang met pedal na ako na. Ket akuyem adet, panaka takyag na, tapno di kasta, ipadak mo tamay isa, iso ti pang pedal mo. Ngaman ano yung ngamin? Di kagtagtagarimanang, adda pamayak ka dito yung bisikleta. Iruwar ko ta, digusik mangkit di. Isakduan nak mangkit di manang, iti pang digos to yung bisikleta ni tatang ta, sabunak nga nalaing. Pasilapek ti uray la. Sige, tay sakduang ka. Mano timbaya ti masapul mo. Ket uray 2 timba lang basit met la ti paragpag ti bisikleta.
timet la nagastar kit tadwa agi guma na. Sige nga ron. Dardaras nga simrek ti kabsat ko wenno imuli ti balay mi, Manong Robert. Ida agsubli aday gem na atrapo, kastabot ten sabon. Oh, inalam sa amin ten ti sabon nga pagsabsabon ni Jay paginawan. Day basit ti inalak at damit pa'y dakdakkel. Dito ti usarek nga pangdalo si ti bisikleta ni tatang. Sige makamuka. Ngem no agungit ni nanang, ibagak nga inusar mo nga nang dalos ti bisikleta. Wen sige, ibagam to daeng. Rinugyan na manong nga dinalusan ti bisikleta. Napasnek nga nang dalos ni Carlos, ididaan na bisikleta ni tatang, bayat nga sinipsiputak. Ngem gabuta mumalem ket mumalem, dituyen manong muli ako ni ti balay mi kawayan, tapno isaganak ti lutwek apang malem. Adda kiti ngato ti balay wenno iti kusina. Matamdagak ni Carlos nga buridek. Babaen iti tawa nga adda iti ulwanan ti dalikan nga paglutuan mi, Manong Robert. Pudno nga pinasilap ken pinadalos na wenno dinalusan na analaing ti bisikleta. Makitan ti berde nga pintana. Ngumisngisit dagiti guma na. Kastamit ten nga nadalusen ti silyeta ken kargadera. Dahito yung amin deti bisikleta ako nada abalon. Nabengbeng ti guma na. Saan niya kaskarigiti sa bali. Pinukawak ni Carlos. Nagpintas met gaya men. Tilaingin makaperdi ti buya ti bisikleta ni tatangket. Ti kinapukul ti pedal na. Wen manang, napintas detoy. Nalagaan ti kahana. Dahito yung arot tinang sursurwan ni tatang kanyak nga bisikleta ket. Kastaya. Sursurwan nak to mamet Carlos. Saanin? Saanin ket no maperdi ti silyeta na. Kinunana sa nagpagpagaak, Manong Robert. Nga maalak iditi kaya ta sa uwen ti buridek mi. Kantyawan na ti babae nga nakabisikleta ta makimkiman kano ti silyeta ti bisikleta. Happy watching, my kumpadre Manolito Bunuan. Ay, Buduan, dita Paway, Ilocos Norte. Thank you, kumpadre. Kaputawan nunay ti matrabaho iti biyang ti talon. Iti day di nga aldaw, Manong Robert. Nasapa nga nagapon datatang keninana. Nasdaw ti amaki di makita na nga nakapatakder ti bisikleta na iti sikig ti balay. Nga adda ni Carlos nga manglikaw-likaw, nga agisem-isem, Manong ko. Jakmet mauma nga mangtamtamdag iti kabsat ko gapu iti makita karagsak na, iti nadalusin na bisikleta nga trinabaho na. Oh, apingin mo ti bisikleta. Nabayag nga ro din tatang nga di nasakayan, sumasakayak Naikak pa yan ti grasa ti kadena na. Nalukay man ni na pedalan. Kastaya, when angim pukol ta naregrig a jak na puputan ti may sa pedal na iso nga kasulit ko nga pagluganan ta jak maakoy ti ta pakairuskasan ti pedal na. Kaya amon ta, parparing maigatangak to. Sige, makamuka. Laglagi pem dungdungwek deta bisikleta. Dayta nga bisikleta ket ginatang ko idi apagkaskasar kami kininanang yo. Paglugluganan mi nga mapamakimisa. Paglugluganan mi no itelnog ko iti dakkel a kalsada nga sumada ti lugan na no mapamakitsenda. Sakon tumaten mapanururayen di tawitin siya. Iso nga samo nga pirpirjen Wen tatang. Di mo met ngaminin saksakayan ti bisikletam ta. Adad damit ken ti pasagad ken ti karison nga lugam mo. Nadanon ti rabi, sumango kami ni telamisaan na panganan.
Ti kabsat ko ni Carlos. Siya. Ken ti amak, ken ti inak. Sirok mo ka di medla ti bisikleta si ka Carlos. Saludsud ni tatang. Wena, inarpawak pa kiti ti selufin ti abuno. Kita pingarpawan pa ilang. Kitap no saan natapukin na tatang. Anya nga minaya ti planom tagulpem latan nga inruar deta nga bisikleta. Saludsud ti amak. Nakasaritak ni pilis dita daya tayo. Dita kanu bakery nga pagarang angkatan na iti pandesal nga ilako na. Makasapul da kanupay. So nga, amano kunak ti bisikletam tatang. Padasik met ati. Mapanagangkat iti pandesal ta. Aglako ak. Isupay ti maitulong ko. Maitulong ko para iti pagbiag tayo kang ronan di panagadal ni Manang Vilma. Wenangim ubing kapay. Ag 13 kapay laeng anak ko. Ken, di mo ko na maitured mo ti rumwari ti. Ag alas 3 ti parbangon nga mapandita bakery agangkat sakan to ag sursur ti na duma-duma nga barangay. Apay ket di niya saan tatang. Ket ko na ni pilis nga dagasen na. Sanak isuro no sa dinno ti papanak. Sige, makaamu ka, nga magandad ka. Binibak ti kinapasnek mo nga tumulong iti panagbiag. Talaga nga nasingpet ka, Carlos, anak ko. Tagibenem ti kinasingpet mo. Tati kinasingpet, isu ti adadda nga mangitundaken ka, iti balaygi. Rinugyan ti buridek mi ani Carlos no payag 13 pay laing titawin na. Tinapan nagangkat iti pandesal Manong Robert. Matandaan ak unay de di damo na nga aldaw nga nangyawid ti sanga supot a pandesal. Ngem idim sumangpet nakasalugen ti amak ken ti inak iti pagtatalunan. Oh, apid insangpet mo a pandesal. Suswitekem sa amin ti pagangangkatam Carlos. Kinunak nga inangaw. Saan manang? Inbagak. Ikaten nyo detan iti panakabagi kiti ganansya ko na. Ta iparamang kumit aka datatang ken ninanang ken sika. Kastaya. Kasanungarod nga maramanan dakit. Nakasalog dan iti kataltalunan. Ket mapangkunto idanon ata pag merienda agi iti pandesal. Ken dapay ginatang ko nga margarina. Pulagidak ti margarina. Gep-gepek ti tengana. Ken itimpla akto ida ti kape. Kape no nakapudpudot. Met ti gatang ko iti soft drinks. Kayat latan ni tatang ti kape. Oray ni nanang kayat na. Makaamu ka. Wen manang. So nga. Ento no madamdama. Pagluganak to ti bisikleta. Kit mapangkudanunin ida ti taltalon. Pag merienda kita. O sige manang. Kayat mo ti pandesal. Sige man. Ramanakman. Ramanakman nga rod ti ilaklakom a pandesal Carlos. Nagtuloy ti panaglako ni Carlos iti pandesal. When yagpayso Manong Robert, tunggal badanon ti bigat at dayapunte na akwarta ken ni nanang no sumangpet. Daytaket bingay na iti panaglako na iti pandesal. Tati saan na malako maisublimet iti mismo nga panaderya. Adda kanupay discount na no gumatang. Agingga nga nairwamen ti tunggal maysa kada kami nga mamigat iti pandesal. Ket saan kami nga agluto pay iti inapoy, Manong Robert. Banag nga nagbalin nga makasalimet-met kami. Nagyamaman ni nanang ken ni Carlos ken oray siya. Gaputa tunggal yawat na ti nakabingay na wenno tangdan na nga naglako iti pandesal. Inayan mo nanang iti urnong tapno. Adda na yun ti gastusin ni Manang Vilma. Tainto no makaturpos, isuntumet ti mangted iti kantidad nga masapulan na para iti panagadal ko. Sana yang kasta titulag nanang. When isumet titulag ket, anyaya. Sige. Aggagaget ka nga magananad ka
Aglalo dita kalsada, no nasipnget pa'y laeng iti panagbisikleta. At damit basit a flashlight ko nanang. Igalot ko iti manibela ti bisikleta. Tapno, makitak nga nalawag ti kalsada. Nasursuruken ngem 2 a bulan nga aglaklako ni Carlos iti pandesal Manong Robert. Mainaynayon ti amin na matandan na iti-itig dagiti 2 kakabsat ko para iti panagadal ko. Dandani idin aglukat ti klase kabsat. Idita dayegen na kami ti maysa nga nakalalinggit a pasamak Manong Robert. Sigsigaan mi ni Carlos nga agawi din. Or-orayan ti amak ken ti inak ti pandesal nga pamigat mi. Ngem napaay kami a makauray ken kuana. Kasla saan na makaanak nga aso ni nanang? Ano nga tanti napasama kiti kabsat mo aya? Aping awam metten. Dati-dati ket no agalasutso addan dito'y balay. Imet nan ti pandesal. Madanaganak mananak ko. Balikas ni nanang. Anyaya ti pakadanagam ket dandani agtallo a bulan ni na agbisbisikleta nga mapanaglako. Siguro at dalamit na kaidagasan na. Amom bumarito metten ti baruta ni Carlos. Amuna metten ti makitungtungtung kadigiti gagayem wenno kabarkada na. Wenno addaket di kumikumday ti biyang ti panaderya. Balikas ni tatang. Dita kabsat nga numanen kumita ti inak. Iti kalsada nga pagsungadan ni Carlos. Ngem saan niya ni Carlos tinapasungadan mi, no dikit tigayim na ani Feliciano when numaawagan Pilis Manong. Kasla madandanagan ni Pilis ngayon masideg iti balay mi. Nagdamag ngayon sigida ni nanang. Saan kay kadiga nagpuyok kin ni Carlos Pilis? Ay, iiso nga rod nga. Di magasak na nata. O may kayo padamagan yung pangasyo. Pagkalmain niyo kumatirik na yo. En sigida nga simong bat ni tatang. Anya nga pagkalmain na rik na nga ko ng Pilis. Ibagamon no anya ti. Napasamak, luad na pasamak. Balikas na nga magagaran when no aglagaw, Manong Robert. Ni Carlos Manong ket nadung party jeep pa pampasahero itay pay laparbangong kakarkarga na itay iti pandesal manipod iti panaderya iso nga na itaray iti ospital. Saan na makabalikas ti inak kinuresyak kasla akla natatalman ni tatang ti simmungbat. Anya ti sitwasyon ti anak ko, anya nga rin ti sitwasyon ti anak ko. Balikas na. Jakam mo tata, jakam mo. Adday sunay ti ospital ta. Inasistiran ti agtagikuay ti panaderya tat saan pa'y nga nakadayo. Adday tayo ti ospital. Uri sakit saan ako na naglakong hindi na kami met pastriken iti emergency room. Inuray ko lang nga naglawag sa ak nag-awid. Awan sinsao Manong Robert nakisarita ni tatang iti tricycle nga nagluganan mi atallo nga mapan mangkita iti kabsat ko nga adda iti ospital Manong ko. Adda nga talaga iti emergency room pay laeng ti kabsat ko. Dito'y nga nagpilit ti amak nga sumrek. Asino kayo kadin? Kuna ti gwardya. Siyak ti ama ti na disgrasya. Ti aglaklako ti pandesalan lugpar ti pampasero a jeep. Pang-asiyo, pastriken da kam kuma. Kaya't ko nga makita ti anak ko. Ay, mangala ti pelay ti permiso ti doktor. Saan kayo mabasta aglagaw? Adad da nga mataranta di ti doktor nga mangisistimar keng kuana wenno mangsalsalbar keng kuana no. Mapang kayo agdudupudup iti emergency room, sir.
Madamdama pa'y manong may sa doktor tirimwar. Timmak dirasigod ni tatang. Doktor, dakay ka di mang tamtaming iti anak ko. Tinadong partidji pa nakabisikleta. Wen, siyak ti. Magkit-kita iti anak mo, nga madupay nga proseso ti kasapulan. Anya ti sitwasyon na doktor. Saan ka nga madanagan? Naispalit. Laing, ibagat ka na kayo. Nga, maputol ti duasa ka ti anak yo. Agbalinton niya, baldado wenno saan na makapagna. Ti anak mo, gapu iti, pannakalidlid ti dua aligay, ti sango ken likod, dagiti dua nga lukpuna. Saan niya nakasungbat ti amak? Imarakop ti inak ken ni nanang. Uray siyak manong Robert. Kasla akla aglusdoy iti daydi nga nanggigak, nga agbalin nga sitwasyon ti patpatgen mi unay aburidek, akabsat mi ani Carlos. Papagayam Santayo may lipas nga mibasa diri surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag ni Pagayam tayo Vilma. Padaanan nyo into nubigat. Anya ti agbalinagasat ti buri di kakabsat na ni Carlos. Itata, indeklaran ti doktor nga maputol ti duasa ka na gapu iti pan nakadungpar na iti jeep. Bayat nga mapanaglako iti pandesal, Papagayam. Dadi nga rin ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin Papagayam tinatalinay nga malem ti Lunes tayamin sa apada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.